lever de nouveau, pareil à un volcan. À un volcan, langue de feu, démolir tous les murs de l'ignorance, les murs de haine, les murs de petitesse. Je sais, j'appartiens à la terre sacrée, la terre dense d'amour, où je capte des poèmes qui font jaillir l'orage, la foudre et la lumière. Et comment voulez-vous que je le souhaite? Il faut rêver le rêve à haute voix, jusqu'à ce que la lumière inonde tous les recoins de la terre, comme un champ de soleil parsemé d'amour et de paix. Il faut rêver. Il faut rêver jusqu'au ruisseau de l'enfance et jeter à bas les murailles, toutes les murailles entre l'homme et l'homme. Il faut rêver jusqu'à la lumière, parfumée de dignité. La dignité, parfumée de liberté. Il faut rêver. Avec le limousine, je voudrais de nouveau déplier. La poésie est art et maîtrise du langage. La poésie, c'est tout ce qui est agréable à entendre. La poésie, c'est la vie. Maîtriser le langage, c'est connaître le monde. L'oralité est tout ce qui se transmet de la bouche à l'oreille. La parole est synonyme de construction et de signification. La parole est un logiciel de compétences dont la pensée
est l'élément fondamental. Voici toutes les propositions qu'Amadou Elimane Kane, écrivain poète, développe pour introduire la poésie à l'école, dispositif qu'il défend depuis 30 ans en tant qu'architecte pédagogue. Dire le monde en poésie, c'est tout le programme de la résidence artistique et culturelle qui se déroule cette année au collège Champigny, durant cette année scolaire. Articulée autour du langage, de l'écriture et de l'oralité poétique, la résidence Dire le monde en poésie est placée également sous le signe de l'échange et du partage. Pour nos élèves, rencontrer Amadou Elimane Kane, c'est explorer de nouveaux territoires, celui de la poésie bien sûr, mais aussi celui des savoirs culturels et humains. C'est aussi l'occasion pour eux de modifier leur regard, c'est découvrir leur potentiel et leur capacité de création. À cet âge, et en particulier au moment à l'entrée du collège, cela leur permet de s'approprier les enjeux de la parole, notamment à travers l'expression poétique, mais pas seulement, à travers aussi deux notions fondamentales, qui est celui du dialogue des cultures et celui de l'acquisition progressive d'une pleine citoyenneté. Alors, pendant la résidence, Amadou Elimane Kane a rencontré beaucoup d'élèves, tous les élèves des classes de 6e, tous les élèves des classes de 3e, 2 classes de 5e, les élèves du PE2A, les élèves de la section ULIS et aussi les élèves des classes de CM1, CM2 de l'école La Salle et de l'école Bolivar, pour assurer aussi la continuité du cycle 3. Ces moments de rencontre ont été très riches, comme un temps suspendu entre poésie, émotion et émulation collective. Alors aujourd'hui, nous allons entendre les créations poétiques des élèves, reformant cette ronde arc-en-ciel, chère à Amadou Elimane Kane et à nous tous enseignants maintenant. Nous écouterons donc les élèves de la section internationale chinois et ceux de LV2 chinois, encadrés par Madame Duvaux et Madame Wang. Nous écouterons aussi la classe de CM2 de l'école La Salle avec leur professeur, Jonathan Tirous-Roussi. Aussi les élèves des classes de 6e avec M. Cassou et M. Aceto, professeurs de lettres. Et enfin, la classe du PE2A, conduite par Mme Mesuret, professeure de français de langue seconde. 太阳下上，明早依旧爬上来，月亮缺了，明年往依旧会上起来，春天去了，明年还是一样的来，花儿谢了，明年还是一样的开，草儿枯了，明年还是一样的绿。美丽小鸟一去无影踪，我的清晨小鸟一样不回来，我的年岁芦苇一样的短暂。少年啊，不要浪费光阴啊！少年啊，要把握现在啊！少壮不努力，老大徒伤悲。Maintenant, on va vous le lire la traduction en français. Le soleil s'éteint, mais chaque jour il revient. La lune s'endort, mais la nuit suivante, elle brille encore. Le printemps est parti, mais chaque année, il ressurgit. Les fleurs se fanent, mais elles refleuriront. L'herbe est sèche, mais elle redeviendra verte. Le bel oiseau s'envole sans laisser de traces. Mon enfance est passagère, tout comme le bel oiseau. Ma saison est éphémère, tout comme les roseaux. Vous, les jeunes, ne gaspillez pas votre jeunesse. Vous, les jeunes, ne perdez pas l'instant présent, afin de ne jamais le regretter.
Étoile la plus brillante de la nuit, entends-tu le soupir du cœur d'un homme seul face à la lumière? Étoile la plus brillante de la nuit, te souviens-tu celui ou celle qui m'a accompagné et qui désormais dans le vent a disparu? Je chante pour toi, pour garder un cœur pur et sensible. Je chante pour toi, pour avoir le courage de croire encore. Quand le sens de la vie s'est enfui, chaque fois que je suis perdu dans la nuit, ô étoile la plus brillante de la nuit, guide-moi près de toi, dans la nuit infinie. Nous sommes les CM2 de Jonathan de l'école générale Lassalle et aujourd'hui nous allons vous présenter notre projet sur le dire poétique avec Amadouille de Mancat et Madame Chemin. D'abord on va commencer avec Chant sacré tous ensemble en groupe, puis chacun dira sa poésie individuellement. Chant sacré. Le voleur aime voler comme un oiseau emprisonné. Il pense au bonheur, le bonheur d'une bonne humeur, et rejoint sagement dans le vent, faire le tour du monde comme un beau pirate. Éclat de joie, il s'envole au pays des rêves bleus. Poétique ou Kéchéba. Je regarde et j'entends. Je
Je regarde la nature, je regarde les oiseaux colorés, j'entends le bruit de leur histoire. Je regarde l'eau transparente et fraîche se faufilant à travers les roseaux pliants. Je regarde un brin d'herbe dansant sur la musique du vent. J'entends le chant de la nature. Je sens la rosée parfumant le matin d'un brin d'humidité. Je regarde la montagne exposée au vent mais jamais ne ployant. Je regarde les nuages cachant le soleil d'un vol d'une pensée. J'entends le son de la nature céleste aussi. Aimer c'est beau, aimer c'est énervant, être triste c'est bizarre. Alors c'est quoi aimer? Aimer c'est une chose, aimer ses parents et ne jamais les oublier. Voici ce que signifie le mot aimer. Aïkeita. La plage, la lune comme le ciel comme la terre comme le soleil comme le sable comme les coquillages. La lune renverse le ciel renverse la terre renverse le soleil renverse le sable renverse la plage. Ali connaît. Ma maman est rapide comme l'éclair, ma maman est douce comme un nounours, elle est rapide comme l'éclair, elle est gentille comme Paris, ma maman brille comme une étincelle. Elle m'a pas agressé. Dans l'école, il y a des escaliers. Dans les escaliers, il y a des classes. Dans les classes, il y a des tables. Dans ces tables, il y a des casiers. Dans ces casiers, il y a des cahiers. Les cahiers renversent les casiers. Les casiers renversent les tables. Les tables renversent les classes. Les classes renversent les escaliers. Les escaliers renversent l'école. L'école disparaît et les enfants sont contents. Marie-Anne. Le soleil se couche sur la mer douce et emporte loin le lac du bateau. Les rayons du soleil se reflètent sur ma fenêtre et scintillent de nouveau. Dans le ciel, il y a des mouettes qui sont entourées d'un monde bleu et blanc. Dans la mer, il y a des déchets qui flottent vers d'autres villes. Sur la plage, il y a des coquillages comme un nuage qui donne de la force à l'entourage. Le sable est fin comme du fil et s'emporte tout au loin sans penser ni revenir. Le voleur de rêve. Le voleur de rêve, je pense que vous avez compris ce qu'il fait, mais je vais quand même vous le raconter, même si j'ai un peu la flemme. Le voleur de rêve vole le rêve des gens. Et voilà, fin d'histoire. Les galops dans les prés, dans les forêts parfumées. Ce sont ceux du roi, ils sont blancs, ils ne s'arrêtent pas. Ils ne se sentent pas assoiffés, juste un peu fatigués. Je suis à toi. La mer est bleue comme les yeux, on dessine un rayon avec un crayon. Le soleil est une merveille, le sable est inépuisable. Les coquillages voyagent dans la mer pleine de rage. Le plaisir. Le plaisir, c'est comme une journée passée avec ses parents, comme fêter un anniversaire en famille, comme vivre au rêve les gens qu'on aime, comme jouer avec ses amis ou gagner au loto à 18 ans. Le soleil se couche, il se voit sur la mer, le coquillage et le sable rouge. La plage. Le soleil est brûlant, les rayons du soleil sont jaune-orangé, la mer est salée, le ciel est bleu turquoise, le sable est fin et les coquillages sont jolis. Le haut de Dieu. Le soleil est si grand, les rayons si orange. Le ciel est si grand, la mer est turquoise, les coquillages pleins de lac. Le sable est tout jaune. Le soleil se couche au côté de la mer, la mer est si grande. Sous la mer, les petits poissons blanches dans la mer, les fleurs jaunes dans la peau. C'est comme ça on marche avec les poissons. Le sable de la plage est fin, harmonieux et doux. Les journées des vacanciers sont longues, chaudes et belles. Petit à petit, le soleil se penche sur la mer, ses rayons rapetissent jusqu'à ce que le ciel soit rose. Bientôt, tout le monde s'en va, il ne reste plus que les coquillages et le sable rouge. Marco Pita. Les bonbons. Celui-là est pimenté, sucré ou salé. Celui-là est noir, à la poire, en forme de grimoire. Il y a des bonbons ronds, au citron, au calisson. Il y en a à l'anis, à la réglisse, au pastis. Les bonbons, c'est une émotion, une passion, un juron. Rosa Verviard. La mer pleine de coquillages, de sable. Le rayon du soleil, en fait, c'est un mer
en formant un magnifique horizon. Les rayons du soleil se reflètent sur la mer, aveuglant les enfants qui se baignent dans la mer. Calme. Le soleil se couche. La mer est calme. Les coquillages sont ocre. Les rayons sont jaunes. Le ciel est comme la mer. Calme. C'est Mademoiselle Bachelard. Le soleil est brillant comme le doré, le ciel est bleu comme les yeux, la mer est comme un miroir, le jaune du sable, le coquillage tricolore, j'ai répété. Je nage vers mes terres inconnues, je nage vers une amitié qui continue, je nage vers une pensée sur la rive, je nage sur une mer infinie, les jours et les Le soleil qui se couche avec les rayons rouges, le ciel rouge, la mer turquoise, les enfants jouent sur la plage. Les gens rentrent chez eux. Ils prennent un bon dîner. Le soleil se couche pour laisser place à la nuit. Mais ce n'est pas fini. Certains vont au bar tandis que d'autres dorment déjà. Cela ne dure pas longtemps. Tout est noir et la ville est plongée dans un sommeil profond. Le matin, le soleil se lève et le coq chante. Les hommes se lèvent alors, puis ils vont au travail et tout recommence comme la veille. Tandis que le soleil se couche, sur la mer scintillante, les vagues m'emportent au loin du rivage. Et mes yeux se ferment pour écouter le bruit des vagues dans le silence de cette mer infinie. Les poissons cheminent en silence et les dauphins me bercent avec leur chant. Le clapotis des vagues s'ajoute au chant des dauphins et ensemble forment une musique dans l'infini. Merci pour votre attention. Le soleil brillant se couche en montrant une vue époustouflante. Le vent souffle doucement et augmente rapidement. Le sable tout chaud devient froid. Les nuages clairs deviennent foncés. Les vagues paisibles deviennent dangereuses. Les tables et chaises s'enroulent. Les hommes, femmes et enfants partent et le soleil brillant, différent de toute chose, se couche maintenant. Une brise légère souffle sur la mer, couleur turquoise. Une planète chaude, si belle, avec ses magnifiques teintes orange et rouge, semble rentrer doucement dans les montagnes. Les nuages et les oiseaux l'accompagnent dans ce voyage qui durera le temps que les étoiles et la lune vivent. Les magnifiques rayons du soleil scintillent sur les vagues. Il brûle tel un fruit et je reste ébahi. Il m'emporte avec lui derrière la nuit. Je rêve et rigole dans mon lit. Chaque soir, je regarde le soleil se coucher. Il m'emporte et m'endort. Je vois la face de la nuit et fais des rêves inouïs. Ce bonheur qui brûle dans mon cœur et se débarrasse de la peur. Je m'allonge dans mon lit et dis bonne nuit. La mer et le soleil sont magnifiques. Je dors quand le soleil se couche. La ville est bien à la plage. La plage est tellement belle au coucher du soleil. Si le soleil est dans le ciel, cela veut dire que c'est le jour. Si le soleil se couche, cela veut dire qu'il va faire nuit. Et bien éteindre mon soleil pour qu'il fasse nuit. Le soleil m'a fait un cadeau de la plage. La mer m'a fait un chemin vers le coucher du soleil. Soleil et lune. Une feuille tombe et s'envole pour m'indiquer un magnifique soleil en se couchant. La lune apparaît soudain, en illuminant tous les êtres de la terre. En emmenant avec lui les oiseaux, les fleurs et les montagnes. La nuit laisse le voile de la nuit se répandre, qui installe son règne sur la terre, soigneusement installé, préparé pour voyager dans le bleu des rêves. Aujourd'hui, le soleil brille sur la mer et reflète mon enfance. Je me sens bien, je me sens forte. Cela me rappelle de beaux souvenirs. La terre tourne autour de moi. Je suis comme un oiseau qui reste de voyager sur la lune. Comme une fleur qui peut se transformer en arbre. Mes souvenirs forment une rivière, un lac, la mer, puis l'océan tout entier. Ils veulent danser, nager, gesticuler, se manifester pour se transformer en rêve. La nuit me rappelle mes petits souvenirs. Ils sont dans un coin de ma tête et ils reviennent de temps en temps avec moi. Quand je m'endors sur ma couette, la nuit, mes petits souvenirs chéris. Dans mes rêves les plus fous, les oiseaux se réveillent, le soleil se rendort. Pour brûler dans mes rêves les plus fous. Mes rêves lueurs d'espoir, mes rêves bonheur infini, et qui ne cessent jamais emportés par la main, passant par les montagnes, les vallées, les forêts, faisant le tour du monde en revenant toujours. Allons jusqu'au soleil de mes rêves les plus fous.
ces forêts, ces montagnes, ces rêves et mon imagination au coucher du soleil. La lumière du jour m'éblouit, le soleil est jaune et éblouissant, la nuit tombe et brille dans le ciel. Le ciel est bleu et étincelant, les nuages apparaissent et on voit des ombres, les fleurs poussent, l'été arrive. En été, le soleil brille, le soir, la lune est blanche. Aujourd'hui, le ciel est bleu, à l'ombre, il fait froid. Au printemps, les fleurs reprennent leur couleur. Le soleil est l'ouvrage, la nuit et le mystère, le ciel et la beauté, la fleur et le vent. Dans le désert, quand le soleil se lève, les dieux font de la lumière, de la couleur du ciel. Et quand le spectacle est fini, la lune se lève et se retrouve en plein. La chaleur grisillait sur ma peau bronzée par le soleil. L'ombre de mon cheval blanc ne cessait d'avancer comme une vie qui s'écoule. Le ciel était dégagé, tout comme le chemin qui s'ouvrait vers le bonheur. Au loin, dans l'épaisse forêt, j'apercevais un chêne qui s'est peut-être loin, évoquant le mystère. Mon bonheur était content. Je racontais avec ça. Le ciel est bleu rempli de nuages, la mer est bleue remplie de poissons, la terre est remplie de personnes avec un bon cœur d'amour. Le matin, le soleil m'éblouit. Je n'aime pas la nuit, mais j'aime le ciel. Je n'aime pas le noir, mais avant tout, je préfère la campagne. Dans les fêtes du soleil chaud, l'ombre s'installe. Puis au petit matin, on découvre le printemps qui s'était installé le soir. La chaleur humaine entoure la terre, jour ou nuit, toujours le monde vit. Dans ma tête, des nuages chauds, mon nom descend. Le soleil éblouit de ses rayons de lumière. En été, la chaleur règne sur la terre. Quand l'obscurité de la nuit s'installe, la lune est notre seul espoir. Le temps s'éclaircit et le ciel devient bleu. L'obscurité grandit et s'installe partout dans le pays. La lumière jaune du ciel et la chaleur du soleil sont cachées par l'ombre où règne l'apocalypse pleine d'odeurs. Les enfants se lèvent avec ce soleil éblouissant. Les oiseaux chantent, la mer est silencieuse. Les enfants sont prêts à répondre à l'appel des rêves pendant que les cauchemars sombres se reposent. La maison. Dans la maison, il y a des portes. Derrière les portes, il y a un monde de joie, de lecture et de poésie qui nous emporte dans notre monde. La vie. Quand l'hiver s'installe, l'automne s'en va. Quand le printemps s'installe, l'été s'en va. La maison est un lieu où tu peux jouer. La maison est un lieu où tu peux manger. L'école, c'est le français. L'école, c'est les maths. Sur le chemin de l'école, une belle pierre. Dans ma maison, il y a une rose. La terre est ronde, la terre est bleue pour la maison. C'est le printemps. Je sors donc de ma maison. Je n'irai pas à l'école, mais j'observerai la petite fleur. La petite fleur a été plantée dans de la terre et on a arrosé tout l'été avec soin. C'est déjà l'été. Je vais voir, encore une fois, planter une fleur. L'hiver, il fait froid, il pleut, il neige. Au printemps, les fleurs s'ouvrent, sortent de la terre et grandissent. À l'école, on grandit, on apprend. À la maison, il fait chaud, il fait beau, on se sent bien. La saison d'hiver vient après l'automne. Je rentre chez moi, dans ma maison. Encore le temps, car le lendemain, la plage sonne. L'heure de lever est à l'école. Sur le chemin, je rencontre une fleur. Elle a survécu et s'est installée au centre de la terre, là où il fait chaud. Dans mon monde, il y a des fleurs et des plantes. Quand je sors de l'école, il fait chaud. Quand je rentre chez moi, dans ma maison, il fait froid. J'aimerais changer de niveau. Quand je vois ma nouvelle école, je suis contente. Mais j'ai envie de changer de terre pour avoir de nouvelles plantes et de nouvelles fleurs. Et dans mon monde, il n'y aura qu'une saison, ce sera l'été. La saison d'hiver, il neige. Quand je rentre à la maison, je me réchauffe. Le lendemain, je vais à l'école. En sortant de l'école, j'aperçois une belle fleur au centre de la terre. Aujourd'hui, je vois la terre. La terre est si belle en ce matin ensoleillé. Éblouie par les rayons du soleil, les fleurs s'envolent au-delà. Les vacances commencent, la neige tombe. Les enfants jouent dans la neige, joyeux devant la maison, reçoivent des cadeaux, le lendemain, la saison change. Sur la terre, il y a des maisons et des écoles. Dans les écoles, il y a des fleurs. Dans les fleurs, il y a des saisons. Dans les saisons, il y a l'été, et dans l'été, il y a les vacances. La terre nous offre des cadeaux. Les fleurs nous remettent de la joie. L'école nous récupère de verre en verre. La maison est si chaude, si calme en cette saison d'hiver. Elle me tient chaud et me couvre. Dans cette jolie saison, je sors de ma maison pour cueillir des fleurs.
Les enfants vont à l'école, observent la terre et apprennent des choses. Sur la terre, il y a trop de misère. Mais le temps d'une nuit, quand je m'endors dans mon lit, je rêve que la terre est prospère et que personne n'y a souffert. Mais quand je me réveille pour aller à l'école, je me rends compte que ce n'était qu'un rêve et que la terre n'est toujours que misère. L'été, début des vacances, fin de l'école. Je me réveille, je vois la chaleur régnant sur ma maison. Mes parents sur la clim se mettent dans des glaçons. Mes fleurs mourantes et chaudes. La terre n'a jamais été aussi chaude. Dans la torpeur incandescente de la lumière matinale, le soleil s'allume mélancoliquement la lune dans le ciel infini. Adieu, l'ombre crépusculaire. La fleur va pouvoir s'éveiller dans son tropisme éphémère et irradier nos pâles oreilles. Je vis sur la lune, je vis sur la terre. Je vis sur une montagne, je vis dans la mer. Un oiseau migrateur se pose sur une fleur. En éveillant la mer, il éblouit la terre. C'est la ronde du soleil, c'est le cercle de la lune. On est tous unis, on est tous éblouis. Il émet la lumière, il éveille la terre, la lueur de la fleur qui émet la chaleur. Le soleil se réveille quand la lune s'endort. La vie est une pépite d'or. Le temps passe comme l'air ou comme l'eau à la mer. Les gens sont comme des fleurs, les pétales tombent à force d'avoir peur. Quand je rêve, je m'envole comme un oiseau et je vis tout mes quiproquos. Sur cette terre, il y a la terre. On rit, on pleure, on efface notre colère. Je croque la vie comme un gâteau avec un air de piano. J'aime voler à côté des oiseaux, survoler les montagnes et les mers de la terre. J'aime me faire attirer par les rayons de la lune, voir fleurir les fleurs de l'aube, marcher dans l'obscurité des montagnes. Si je rêve, ne me réveillez pas. Je veux continuer de voler à côté du soleil. Ne me réveillez pas. J'aime toucher la roche de lune. Je veux continuer de me faire attirer par la vie et sa douceur. Jour et nuit, quand le soleil se lève, que la nuit se couche, que la vie s'éveille et que la terre fleurit. Quand la nuit se lève, que le soleil se couche, que le noir envahit Paris, que la pénombre nous surprit, que la mer se noircit, nous oiseaux chantent. Et quand ils se mettent à chanter et à me réveiller, je ne suis plus fatiguée. Je prends mon petit déjeuner pour aller travailler. Le monde. La lune éclaire la terre qui porte des fleurs naissantes du soleil. Cette magnifique étoile, enchantée par les oiseaux, survole les mers illuminées de fleurs. Les montagnes, émergées de la terre, imposent leur taille à notre monde du même bleu que la mer. Merci. Quand je vois la lune, je vois le soleil se couchant sur la belle puissante mer. Je vois un vase sur mon feu de terre, où grandissent fleurs des montagnes, immergées par la chaleur et la douceur des nuages. Sur l'horizon, j'arrive à percevoir un magnifique oiseau couleur de l'eau. Un peu plus haut dans le ciel, je vois une hirondelle qui s'est déguisée en tourterelle. Cela reste une hirondelle, belle comme le soleil. Je remercie la terre de m'accueillir depuis 11 ans maintenant. Dans la forêt, il y a un oiseau qui chante. Je lui dis coucou quand ça me chante. Je m'en vais quand il se remet à chanter. Je me rends vite compte que c'est un coucou. Je rentre chez moi, toute fébrile. Ça me donne envie de faire cuire un steak au grill. L'oiseau se lève, survole et voit la belle terre. Notre belle lune et notre soleil. Descend et voit les belles fleurs. L'oiseau s'en va. Il descend et voit les belles fleurs survolant la terre. Je suis peut-être enfermée, mais j'aimerais m'en venir. Comme cet être ailé que je vois passer. Voir le monde de ces yeux innocents que personne ne comprend. J'aimerais une lueur d'espoir qui brillerait dans ce noir. Je suis peut-être enfermée, mais je suis vite de penser. Le soleil éclaircit la terre alors que la lune l'avance. Les oiseaux qui sonnaient tout en bas, là où la mer se situe, se retrouvent tout en haut, là où les montagnes s'éveillent. Les fleurs qui remplissent de joie mon cœur, le soleil qui me fait briller comme une pépite d'or, la mer qui me rafraîchit en été, tout ça se situe où je vis, la terre, ma planète adorée. Merci. De la montagne glisse la mer, du soleil naît la lune, et l'oiseau s'arrache de la terre à la recherche de la fleur éternelle. À tire-d'aile, il s'élève dans l'azur, et tel le phénix immortel, il fixe sans fin la beauté du monde, dont l'Edelweiss caché est le secret. Adieu à la brousse, adieu l'horizon d'Argus et doucement l'avance, qui demeure presque au-dessus ne coule pas. Adieu, j'ai déjà commencé ma partance,
dans des pays nouveaux où tu ne coules pas. Adieu à Adieu les bas de la barricade celui dans mon enfance qui demeure en golfe où tu ne coules pas. Les bas, adieu, j'ai déjà commencé ma partance à Paris et à Belleville où tu ne coules pas. Adieu à la Meuse. Adieu, Meuse en Meuse douce en enfance. Finalement, après où tu coules tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. Adieu à la Meuse. Adieu, Meuse, notre Meuse et douce à mon enfance, qui demeure près où tu ne coules pas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance pour du pays nouveau où tu ne coules pas. Adieu à la Tunisie. Adieu à la Tunisie, Issous et douce à mon enfance, qui demeure sur les plages où tu ne coules pas. Séquine, adieu, j'ai déjà commencé ma partance à Paris et à Belleville où tu ne coules pas. Adieu à la Meuse, adieu Meuse, glorieuse et douce à mon enfance, qui demeure auprès où tu coules tout bas. À Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. Adieu, Meuse et douce à mon enfance, qui demeure auprès où tu coules tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance. Meuse, majestueux et doux à mon enfance, qui demeure à 1000 mètres où tu coules tout bas. Ni l'adieu, j'ai déjà commencé ma partance à Paris à Belleville où tu ne coules pas. Adieu Garonne, si douce à mon enfance, qui demeure dans le midi, où tu coules tout bas, tout adieu, j'ai déjà commencé ma partance. Adieu à la Meuse, douce à mon enfance, qui demeure au frère où tu coules tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance dans le pays nouveau où tu ne coules pas. Adieu, Meuse, Meuse et douce à mon enfance, qui demeure auprès où tu coules tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. Adieu, Meuse, douce à mon enfance, qui demeure auprès. Tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. Adieu Italie, adieu Italie, plein de fruits et tout à mon enfance, qui demeure auprès de la mer où tu coules tout bas. Taï, adieu, j'ai déjà commencé ma partance à Paris, à Montmartre, où tu ne coules pas. Adieu, Meuse, endormeuse et tout à mon enfance, qui demeure auprès où tu coules tout bas. Meuse, adieu, j'ai déjà commencé ma partance en des pays nouveaux où tu ne coules pas. D'abord, nous allons dire le poète Amadou Ibn Khan, chant sacré. Chant sacré, avec le limon du Nil, je voudrais de nouveau épiler le temps comme une mélodie rythmique. À mon histoire, l'histoire que je me suis fait. Avant de donner parole ici. Qui a assez les salés pour Ben Aoud. Je sais que j'appartiens
continent de la pleine lune, celui des épopées ancestrales. Le rêve révélé à nos terres, les terres pleines de sagesse. Comment voulez-vous que je me souvienne? Vers quel baobab où s'écrève le vent comme un chapelet de folie, et apprendre mon chant, le chant, et déplier ma poitrine torrentielle, dire ma prière païenne, et bâtir une géométrie souveraine où naîtront tous les soleils de nos libertés. Avec ma calebasse entaillée, je ne vois plus vers quelle étoile, vers quelle lumière éclairer les brouillards bâtiments. Et voici ma canne de sagesse, marchant à travers mon champ le champ, pour fixer l'amour comme un baobab antique et robuste, habillé de soleil. Qui gère au-delà des frontières de petitesse et de haine. Et comment voulez-vous que je me souvienne? J'entends la mer enterrer moi. Et à l'aube, je sens la vitalité immortelle. Battez les tam-tams de lumière. Je sais, je n'ai ni l'élan, ni le procédé de diversion d'appartenir à une chapelle. Je sais que j'appartiens au continent de la plénitude. Et avec le limon du Nil, je voudrais de nouveau déplier les temps, comme une mélodie rythmée par une histoire du soir. Que je ne suis point parole du Nord, ni parole du Sud, ni à celle des salines